Sut da chi, ffrindiau? Croeso I Grochan Disney. David dw I. Ac April dwi. Dwi'n dod o Brydain. A dwi'n dod o America. Dau ffen Disney da ni. A dau ddysgwyr Cymraeg da ni. Ymunwch â ni am y newyddion ddiweddaraf Disney ac hyd Disney. Helo pawb, croeso nôl I Grochan Disney. Croeso nôl April, sut wyt ti? Dwi'n dda. Sut wyt ti, David? Dwi'n fendigedig a dwi'n barod am Pennod newydd o Grochan Disney. Wyt ti'n barod, April? Ydw. Perffaith, mi fyddwn ni'n dechrau fel arfer efo newyddion ffilmiau. Mae yna lawer o newyddion ffilmiau ym mis yma gan Disney. Mae Disney wedi rhyddhau trailer newydd ar gyfer Hext. April, wyt ti wedi gweld y trailer newydd ar gyfer Hext? Do, mae'r ffilm yn edrych yn hyfryd. Dwi'n cytuno, os da chi'n cofio yn y pennod diwetha, roedden ni'n siarad am Hext. Billy ydy'r prif gymeriad yn y ffilm, ac mae hi'n darganfod bod gynnu hi bwerau hudolus. Dwi'n teimlo'n gyffrous ar ôl gwylio'r trailer, a dwi'n siŵr mod I wedi clywed llais Stephen Fry yn y trailer. Mae o'n chwarae'r llyfr hudolus yn y ffilm. Oh, really? Yeah. Felly dwi'n fwy cyffrous rwan. Dwi wrth fy modd efo Stephen Fry. Mae o wedi gweithio efo Disney yn y gorffennol yn barod. Mi wnaeth o chwarae'r Cheshire Cat yn Alice in Wonderland live action. Mi fydd Hext yn cael ei ryddhau am mis Tachwedd eleni. Dwi'n edrych ymlaen at y ffilm newydd yn fawr. A fi hefyd. Nesa, dwi'n gyffrous achos da ni wedi clywed y bydd Chris Sanders yn cyfarwyddo Lilo and Stitch 2, y fersiwn live action. A Chris Sanders, wrth gwrs, greodd Stitch ac hefyd fo ydi llais Stitch. Felly, mae hynny'n newyddion da iawn. Ydy, dwi'n meddwl bod hi'n syniad da iawn gwneud sequel I Lilo and Stitch live action. A fi hefyd wrth gwrs. Siarad am Lilo and Stitch, wyt ti wedi gweld y poster ar gyfer Lilo and Scratch? Do. Wyt ti'n gwybod unrhyw beth am Lilo and Scratch, April? Wel, ffilm fer ydy Lilo and Scratch. Mae Lilo yn achub cath o'r enw Scratch. Okay. A rhaid I Stitch warchod Scratch. Ac mae gynno fo lawer o broblemau efo'r gath newydd. Mi fydd Disney yn dangos Lilo and Scratch yn sinemau efo Hext ym mis Tachwedd. Diolch, April. Rwan, da ni wedi gweld Toy Story 5 ffrindiau. Ac I ddechrau, da ni'n caru'r ffilm yn bendant. April, be oedd y ti'n feddwl am y ffilm newydd gan Pixar? O'n I wrth fy modd efo'r ffilm. Dwi'n fan mawr o Jessie, felly o'n i'n hapus bod y stori'n canolbwyntio arni hi. Baswn I wedi hoffi gweld mwy o Bo Peep hefyd, a chymeriadau fel Slinky Dog. Dwi'n cytuno. Hefyd, o'n i'n meddwl oedd hi'n dipyn bach yn dywyll ond yn ddoniol. Dwi ddim yn meddwl oedd hi'n gystal ar 4 ffilm gyntaf. Ar y diwedd, o'n I eisiau gwybod beth ddigwyddodd i'r teganau oedd yn perthyn I blant eraill. Y plant o gwmpas y byd sy'n dal I hoffi chwarae ar ei tabledu. Dwi'n cytuno eto. Beth sy'n digwydd efo'r plant eraill efo ei tabledu? Beth bynnag, ro'n i'n caru neges y ffilm. Yng nghyffredinol, dwi ddim yn hoff iawn o dechnoleg ac yn enwedig AI. Mae'n bwysig I blant chwarae, defnyddio ei dychymyg ac yn just bod yn blant. Mae'r ffilm yn fendigedig. Ewch I weld Toy Story 5 tra mae o'n dal yn y sinemau. Unrhyw beth arall, April? Nac oes. Ond,
da ni'n mynd I weld Moana live action y mis yma, gobeithio. Right. Mi fyddwn ni'n rhannu ein sylwadau yn ein pennod am fis Awst. Be sydd nesa, David? Nesa ydy newyddion a parciau. Wel, dwi'n drist a dwi'n gyffrous achos yn Orlando mae Carousel of Progress wedi cael. O, bechod. No, diolch April. Dydy April erioed wedi bod o'r Carousel of Progress o'r blaen. Ond un o fy hoff atyniadau yn Disney World ydy o. Ond does dim rhaid I chi fod yn drist pawb, achos mae Carousel of Progress yn just cael glow-up tan y blwyddyn nesa. Mi fydd yr atyniad yn cael golygfeydd newydd. Syniad da iawn, achos mae Carousel of Progress yn edrych yn hen iawn. Dwi'n cytuno. Mi fydde un colli'r fersiwn gwreiddiol. Mor nostalgic ydy o I mi. Ond dwi'n edrych ymlaen at newidadau. A newyddion rhyfedd o Disneyland yng California. Yn anffodus, mi wnaeth dyn syrthio I lawr y bryn ar Tiana's Bayou Adventure. O, diar. Ie, dydy o ddim wedi marw, diolch byth. Ond dydy Disney ddim yn gwybod beth oedd y dyn yn gwneud ar y bryn. Naeth o neidio allan, naeth o syrthio, pwy sy'n gwybod? Pwy a wir. Wel, rhywbeth hapus rwan. Mae na law newydd yn Animal Kingdom yn Orlando. Ooh. Mi gaeth Cinnamon ei geni ym mis Mehefin. Enw ei mam ydy Clove. Am cute. Ydych chi'n medru gweld Cinnamon a Clove efo'n gilydd ar Kilimanjaro Safari rwan yn Animal Kingdom. Wow, diolch April. Rwan, y mis yma, mae gen ti ein ffaith Disney, toes? Oes! Ein segment nesa ydy Ffeithiau Disney! Wyt ti wedi clywed am y Disney Garden of Wonder yn Singapore? Naddo, does na ddim parc Disney yn Singapore. A nac oes, dim ond yn China, Japan a Hong Kong. Ond mae gan Singapore atyniad o'r enw Gardens by the Bay. Ac yn Gardens by the Bay, mae na Arddangosfa o'r enw Disney Garden of Fantasy. Arddangosfa o flodau a phlanhigion ydy o. Mae na topiaries, Disney a Pixar. Dach chi'n medru gweld lluniau ar-lein a maen nhw'n edrych yn anhygoel. Os dach chi'n ddigon lwcus I fynd yno, medrwch chi hefyd brynu pethau Disney arbennig a chwrdd a chymeriadau Disney. Ac hefyd, os dach chi'n ddigon lwcus I fynd, rhannwch eich lluniau ar ein Facebook grŵp ar Crochan Disney. Syniad da iawn! Dyna fo am y mis yma, ffrindiau. Diolch yn fawr iawn am ddod yn ôl a gwrando arna ni fel arfer, ffrindiau. Peidiwch ag anghofio I ddilyn ni ar Facebook, ar Crochan Disney. Mae'r grŵp yn newydd. Dach chi'n medru ymarfer eich Cymraeg efo ni ac yn siarad am bopeth Disney efo ni. Welach chi mis nesa pawb. Hwyl fawr pawb. Mae'r bennod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, hawlfraint David Herzog, 2026, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch I noddwyr Menteriaeth Conway, Menteriaeth Flint o Wrexham ac Angharad Medog. Welech chi yn fuan pawb.